Buenas tardes amigos, hoy les traigo otro video más, espero les guste. Hoy estoy cambiándolo, bueno ya le cambié el collo a un Jeep Wrangler Sahara 2007. El problema de este carro era que tenía el check engine light y estaba temblando un poquito. Le puse la máquina y me apareció el código PO302. Entonces yo hice un test y el collo estaba malo, y le hice el cambio de collo porque el cilindro número 2 no estaba trabajando. Este es el collo viejo que le cambié y ya el collo nuevo ya está instalado. Ese era el problema que tenía este carro, estaba temblando un poquito, no estaba corriendo bien porque tenía el misfire. Ahora después yo le hice ese trabajo y después lo prendí y no tiene más check engine light. Como pueden ver, no tiene más check engine light. El carro ahora no está temblando, está en perfectas condiciones. Así es como quedó el Jeep Wrangler Sahara del 2007. Ese era el problema. Espero que te guste este video, espero que pueda resolver algún problema. Muchas gracias por ver este pequeño video y así es como finalicé el trabajo de este Jeep Wrangler Sahara.